أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sumpatan tanu su bitiala tanu makapantag kanu kapagatu nu wata kanu dua a lukes. Amaika ilen tanu su Qur'an, aden manga ayatan a da papitasan nu Allah i kinasugu nin sa satiman, sa maitu bun ba i kinasugu nin kanu satiman. Mana su kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa Suratun Nisa, ika-59 ka ayah. Sa tig nin, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Palitiayai nu su Allah, nanggu palitiayai nu su sinugu nin. Kagina apia ngin den i kapalitiaya nu taw sa Allah, amaika di nin palitialan su sinugu, na da bun ka di bun taliman nu Allah su kapalitiaya sa Allah, sabap sa da nin kapalitiayai su sinugu nin. Ikadua, a da papitasan nu Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an na linabit nin sa Suratun Nur, ika-56 ka ayat. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Itindeg nu su sambayang na itunay nu su zakat. Na da makapitas i namba sa dalem a Qur'an. Kagina apia ngin den i kategel a taw edsambayang amaika di edzakat, apia ngin den menem i kategel a taw edzakat amaika di edsambayang, na di bun taliman sa hadapan sa Allah, kagina makambinasaya i namba dua timan amaika itagak i sawalu ka satiman bun den i penggulan. Ikatelu a da papitasan nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala na linabit nin menem sa Suratul Luqman, ika-14 ka ayat. Sa tig nin, أن اشكر لي ولوالديك. Su kadsukur-sukuran sekanin na Allah, nanggu sukuran su dua a lukes. Kagina apia ngin den i kadsukur nengka sa Allahu Ta'ala amaika di nengka sukuran su dua a lukes nengka, na da bun katagan nin su kinapanginsukur sa Allah, kagina ya nengka da sukuri na su dua a lukes. Di ka mapapitas su kapanginsukur sa kadsukur sa Allah, nanggu sukuri ka su dua a lukes nengka. Ikapat a da papitasan nu Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an, na linabit nu Allah sa Suratul Isra, ika-23 ka ayah, sa tig nin, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Simba nu su Allah sa da kaped nin. Simban sa da entain a dait a pedsimban ya tabia sekanin. Ikalimu nu su dua a lukes. Ilay nu ka endaw i kinadtalu nu Allah sa simban sa da kaped nin, itundug i ikalimu su dua a lukes. Kagina apia ngin den menem i kasimba nu taw sa Allah, amaika di malimu sa lukes, na di bun taliman nu Allahu Ta'ala su kinasimba nengka sa Allah, atawa ka mapakay pan a edtalun sa amaika su wata ka minatu den kanu dua a lukes, na kena sambayang bu i di pedtaliman nu Allah, ka mapakay a bedtuan sa langun a simba nu wata kanu Allah, na di den pedtaliman nu Allah, sabap bu kanu kinaatu nin sa kanu dua a lukes nin. Amaika ilen tanu menem sia kanu hadis, aya nakapanudtul lun na si Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ الإشراك بالله وعقوق الوالدين. Ngintu, tig u Nabi, na edtalu ku bun sa lekanu su manga sia, gaid kuyug kanu manga sia a dusa? A mana tig nin su kapedsakutu sa Allah, endu su kabagatu nu wata sa kanu dua a lukes. Ngintu ka masia benal a dusa su kabagatu nu wata kanu lukes? Kagina su ama ta satiman nin bu, ina nengka na satiman nin bu, nan bu ba i inaden nu Allah sa dunya a inilepeng u Allah i bilangan nin sa kanu Allah. Su Allah na satiman bu, ama ina satiman bu. Amaingka madala su dua a lukes, tanuri ka, ka da den nasama a ama, da den nasama a ina nengka sia sa liwawaw na dunya. Manga pagali ku a manga Muslim, na ya makaidsa na ngin i buntal a kabagatu na wata sa lukes? Ikaisa a kabagatu ren nu wata sa kanu dua a lukes, na ikaisa na pidtalu a nia a kapanugyang. Su katugyang bu nu wata sa kanu dua a lukes, na mapayag a benal i kinalabit u Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an. Sa ya nadtalu nu Allah san sa dalem a Suratul Isra: إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف. Amaingka nakasampay ren su dua a lukes nengka sa matua ren silan dua, atawa ka entain bu sa lekanilan i nakasampay sa migkatua, na di nu edtalua sa lekanilan dua i kapanunugyang. Iniharam su katugyang sa kanu lukes. Ka amaingka ilen ta su hadis, na endaw ren i kadtalu nu wata sa uf, tugyangen nin den su lukes nin, اهتز العمود العروش, pegegel su palaw su Aras sa lipunget nin kanu entu ba a wata a tinemugyang kanu dua a lukes. Ikadua a kabagatu sa lukes, na di nengka ren tugyangen ugaid na mananadsangan den su wata lu kanu kasangulan u dua a lukes. Linabit u Allah sa dalem a Qur'an sa tig nin: فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. Su kapananadsangan, kabalupalu, kapaparayu nu wata sa kanu dua a lukes, namba a wata na mulekan sekanin nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. وقل لهما قولا كريما. Imbitiala nu silan dua, imbitiala nu a manga wata su manga lukes nu sa kambitiala a limu, kambitiala a rispitu, kambitiala a mababa su maratabat. Kagina amaingka su wata ka ya den matanog i suara nin kanu lukes, amaingka su wata ka makagaus ren sa ibalawan nin den si ama nin si ina nin, tanuri ka ka kaped den i namba a bagatu ka ren sa kanu dua a lukes a di den malengan sa dunya i kasela na dusa nengka, ya tabia na pangeni ka sa lekanilan dua sa ampun nengka nilan, ya masla na lu kanu Allahu Ta'ala. Ikadua a kabagatu nu wata sa kanu dua a lukes, na amaingka makagaus ren su wata sa pananadsangan nin den, amaingka makagaus ren su wata sa kapagakal sa kanu dua a lukes, amaingka su wata ka matikan nin den magakal su dua a lukes, tanuri ka a wata ka pambatan ka nu Allahu Ta'ala sa wata a mas pan i katagakal nin sa leka. Kagina الجزاء من جنس العمل, endaw i kapantiali nengka na entu ba i lalaw nu pinggula nengka. Na amaingka su wata ka matikan nin den mamagakal su lukes, sa ya nin ipagakal na galebekan a mawag, tanuri ka a wata ka mawatan sa leka su kapegkabun ka sa surga nu Allah, ya tabia edtaubat ka lu kanu dua a lukes nengka. Ugaid Na amaingka ya den kapagakal u wata i mapia su ibagakal u wata kagina aden mambu manga lukes a makagaus ren sa di nian den kalinian a edsambayang su wata. Na amaingka su lukes ka di den malini sa kadsambayang u wata, na mapakay ren a makapagakal su wata. Sa maya belu aku atawa ka pembalingan aku sa iskwila upama mambu i nia. Ugaid na kena lu sa iskwila ka midsambayang, na da problema sa entu ba a kinapagakal, kagina ya nengka inipagakal na su kapedsimba nengka kanu Allah. Ugaid na amaingka ya nengka ibagakal kanu lukes nengka i aden antu na supak kanu agama, i kalipunget u Allahu Ta'ala, mana su babay, aden antu na magakal su babay, sa tig nin belu aku pan sa endaw san a pebawangan nin, dikena ka nagilaya sa mama a kena nin kaluma, nagilaya sa mama a papenggiabu nin kanu lawas nin, tanuri ka bai, tanuri ka, ka liu pan sa kanu kinandupangen ka a ikalipunget u Allah, na dubli ka sa nalipunget su Allah, sabap sa kanu kinapagakal nengka sa lukes nengka, na ya nengka inipagakal na su penggulan a maledsik a papenggiabuan nengka su lawas nengka kanu manga mama a kena nengka kaluma. Manga pagali ku a manga Muslim, kaped i entu ba a kabagatu sa lukes. Ngin pan i ikatelu a kabagatu sa lukes? Amaingka su wata ka mapanganganin nin den i madala ren su lukes. Panganganin den u wata sa tig nin ya ku pan temu a gadala ren si ama, gadala ren si ina. Endaw ba entu ba pembuat? Kagina aden manga lukes tanu, amaingka nagaus silan nakatua, aden antu na bagudu silan kanu bagiganan. Di nian den matuganul endaw silan bagudu, naugasan den nu wata, ugasan ka ugasan nu wata. Na aden antu, sabap kanu kapegkalugat nengka a wata, sabap kanu kapamunas nengka kanu maledsik u dua a lukes nengka, aden antu na makambayug su manggiginawa, sa u dikena ku bu man guna nan su kiug u Allahu Ta'ala, na ya ku pan temu a kinua nin den si ama, kinua nin den si ina, saben-sabenal seka a wata na mulkan ka na Allahu Ta'ala. Ngin i sabap nin? Panun antu ka natikan ka silan mamelawak, inunta na iganat sa kanaut nengka, tiniakapan ka nilan, aden antu na di makatulug si ina nengka amaingka di temulug su wata, amaingka bagudu seka a wata, ugasan ka ni ina nengka, da pamun pamelawaki ni ina nin su wata, sa apia di den pakatulug, langun a makasimukat kanu dua a lukes, pinggula nengka ren a wata, na di ka nian pun matika mamelawak. Na ngintu ka seka a wata, natikan ka mamelawak su lukes nengka, inunta na gambilang-bilang bun den i gay nian sin sa dunya, ka di den katawan kanu sa gay na gemanat manem sekanin sin sa liwawaw na dunya. Kagina ka maitu, manga pagali ku a manga Muslim, embitialan tanu bu epaluman i kaped a kabagatu sa lukes. Sia tanu bu taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.